דינסטאג ראה תשפ"ב, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שערי תורה גרויס חלום מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, מיר ווילן דערמאנען דעם נאכאמאל אז דער דינער פון עיגון שערי תורה איז מארגן ביינאכט אין יונג איזרעאל עוו. אין יו קעי, דער וואס קען זאל ברענגען זיין קאר דא א פערטל צו זיבן נעמען די עולם וואס וויל גיין. אויכעט וויל מען זאגן באדאנקען די מנדבים פון די היינטיגע שיעור פון דער וואך, קרן תוס' יום טוב דער איז מחזק די גאנץ כלל ישראל אין די ענין פון נישט רעדן ביים דאווענען, דער וואס וויל שיקן א קבלה וואס וועט גיין אויפן ציון פון תוס' יום טוב אויפן יארצייט קען מען זיי רופן, ס'איז געוואלדיגע חיזוק תזכו למצוות. היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי שלמה יצחק ביקסנשפאן וואס וועט רעדן וויכטיגע ענינים פון הלכות ספר תורה, הרב ביקסנשפאן שליט"א. בעזרת השם מיר גיימער דורכטוהן אביסל די הלכות פון כתיבת ספר תורה, ס'איז דא זייער אסאך פרטים, אסאך ענינים וואס מענטשן ווייסן נישט, און ברוך השם די ענין פון מענטשן וואס שרייבן ספר תורה איז שטארק נתרבה געווארן, אסאך מענטשן זענען זוכה מקיים צו זיין די מצוה, איז כדאי אביסל צו וויסן די פרטי הדינים אזוי ווי מ'וועט זען בעזרת השם. עמער אנהייבן מיט די פסוקים אין פרשת וילך, וואס דארטן איז פארהאנען די מצוה פון כתיבת ספר תורה, און לויט די רמב"ם און די חינוך איז דאס די לעצטע מצוה פון די תרי"ג מצוות. די תורה שרייבט ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, עטס זאלט שרייבן את השירה הזאת, רש"י זאגט שירה הזאת דאס גייט ארויף אויף פרשת האזיני, ולמדה את בני ישראל, מען זאל דאס לערנען מיט כלל ישראל, שימה בפיהם, לייג דאס אריין אין זייער מויל, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל, פרשת האזיני ווי מען ווייסט, דארט שטייט די עתידות, דארט שטייט וואס עט געשען אויב מען עט יא האלטן די תורה, און חלילה וחס וואס עט געשען אז מען עט נישט האלטן די תורה, איז דער אייבערשטער וויל אז מען זאל דאס לערנען. מען זעט דא א אינטערסאנטע לשון אין די תורה, דער אייבערשטער כביכול דרוקט זיך אויס למדה, שימה בפיהם, דאס טייטשט נישט נאר סתם לערנען, נאר מען זאל דאס חזר'ן, זאל ווערן ווי געזאגט שגור בפיהם, אויף א אופן אז יעדע איד זאל פארשטיין וואס איז די תכלית פון זיין א איד, און וואס איז די אויפגאבע, וואס איז די פליכט פון יעדע איד. און דער אייבערשטער זאגט, והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, חלילה וחס אז מ'עט זיך נישט אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, און ס'עט זיין צרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, דער אייבערשטער זאגט כי ידעתי את יצרו אשר עושה היום בטרם הביאנו אל הארץ אשר נשבעתי, און די תורה זאגט טאקע ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא וילמדה, ער האט געטון צוויי זאכן, ער האט עס געשריבן און ער האט עס אויך אויסגעלערנט, שימה בפיהם, לכאורה דאס האט זיך געוואנדן אין כלל ישראל, זיי האבן זיך געדארפט חזר'ן, אבער משה רבינו האט איבערגעגעבן, ער האט עס געשריבן און ער האט עס אויסגעלערנט פאר כלל ישראל. ויצו את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ כי אתה תביא את בני ישראל, און די פסוק זאגט ויהי ככלות משה לכתוב את דברי לכתוב את דברי התורה הזאת על ספר התומם, ויצו משה את הלוויים נושאי ארון ברית השם לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית השם אלוקיכם והיה שם בך לעד. איז משה רבינו איז נצטווה געווארן, ער האט מקיים געוועזן וואס ער איז נצטווה געווארן. ס'איז פארהאנען נאך א פרשה אין די תורה בנוגע די ענין פון שרייבן א ספר תורה, דאס איז אין פרשת שופטים, ווי די תורה רעדט דארטן בנוגע א מלך, ס'איז דא די פרשה פון א מלך שום תשים עליך מלך אשר יבחר ה' אלוקיך בו, זאגט די תורה והיה כשבתו על כסא ממלכתו, ווען ער וועט זיצן אויף זיין קעניגליכע שטול, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, די גמרא זאגט אז א מלך האט געדארפט שרייבן צוויי ספרי תורה, איין ספר תורה האט ער געדארפט שרייבן ווי דער פסוק זאגט והיתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, דאס האט ער געדארפט ווי ער איז געגאנגען האט ער מיטגענומען די ספר תורה, און דער רמב"ם זאגט אז ממש נאר ווען ער איז געגאנגען אין בית כסא, צו אויף א פלאץ ווי מען טאר נישט נעמען א ספר תורה, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס ער האט אראפגעלייגט די ספר תורה פון זיינע הענט, און די תורה זאגט אויכעט למען ילמד ליראה את ה' אלוקיו לשמור את כל דברי התורה הזאת, די תכלית פון די מלך ער זאל האבן כסדר די ספר תורה מיט זיך איז אז ער זאל קענען האלטן די תורה און מקיים זיין די תורה. און חוץ פון דעם האט ער געהאט נאך א ספר תורה וואס ער האט געהאלטן בבית גנזיו, און די גמרא זאגט, אזוי קומט אויס פון די ווי די כסף משנה איז מסביר, אז א מלך האט נאר געדארפט לאזן שרייבן איין ספר תורה, אויב האט ער שוין געהאט א ספר תורה בירושה איז דאס געווען גענוג ער זאל שרייבן איינס. א פשוט'ע מענטש, באלד וועט מען זעהן, די גמרא זאגט, אפילו מען האט א ספר תורה בירושה, איז נאך אלץ דא א מצוה אז מען זאל שרייבן. א קעניג האט אויך די זעלבע מצוה צו שרייבן, אבער טאמער האט ער נישט בכלל דארף ער שרייבן צוויי, אויב האט ער בירושה איז גענוג אז ער שרייבט איינס. יעצט, דער רמב"ם אין הלכות ספר תורה ברענגט אזוי, מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו, ס'איז דא א מצוה על כל איש ואיש מישראל יעדע איד זאל זיך שרייבן א ספר תורה, שנאמר ועתה כתבו לכם את השירה, אזוי זאגט דער רמב"ם. ס'איז דא נאך פרטים אין די רמב"ם וואס מ'גייט יעצט נישט אריינגיין, די אחרונים זענען דן, אונז וויל מיר בעיקר ארויסקומען מיט זאכן וואס איז נוגע להלכה למעשה. ס'איז פארהאנען זייער א אינטערסאנטע חקירה אין די אחרונים בנוגע די עצם מהות פון די מצוה פון כתיבת ספר תורה. און די חקירה גייט אזוי, יעדער איינער איז מסכים אז א מענטש דארף זיך לאזן שרייבן א ספר תורה, דאס טייטש אפילו ער האט שוין א ספר תורה, איז דא א ספעציעלע מצוה פון שרייבן, לאזן זיך שרייבן א ספר תורה. די שאלה איז, איז די שרייבן א חלק פון די מצוה? די פשט אז די אייבערשטער וויל אז א יעדע איד זאל שרייבן א ספר תורה, באלד וועמיר זען וואס איז די צייט צו זאגן אז מען דארף שרייבן א ספר תורה, אדער איז די מצוה אז מען זאל האבן א ספר תורה, נאר וואס דען, אז מען וויל האבן א ספר תורה דארף מען שרייבן. יעצט אזוי, מען מוז מסביר זיין, אוודאי דאס אז מען האט איז נישט גענוג, ווייל מען זעט דאך אז אז מען האט ירושה, דאס איז מען נישט יוצא די מצוה, פשט, אוודאי איז דא א מצוה אז מען דארף זיך לאזן שרייבן א ספר תורה, די שאלה אבער איז, איז די שרייבן אויך א חלק פון די מצוה, דאס טייטש ס'איז דא א ספעציעלע כוונה אין די ענין אז מען זאל שרייבן, אדער די ענין פון שרייבן איז נאר א היכי תמצא ווי אזוי מען קען מקיים זיין די מצוה פון כתיבת ספר תורה, פון האבן א ספר תורה. סתם צוצושטעלן אביסל, מען זעט אזא יסוד אין ר' חיים בריסקער אין פרק ט' מהלכות ביאת מקדש לערנט ער פשט אינעם רמב"ם בנוגע די ענין פון הדלקת נרות אין בית המקדש, ברענגט ער אז ס'איז דא א צד צו זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין מצוה פון מדליק זיין די נרות, די ענין פון מדליק זיין איז נאר א היכי תמצא אז זאל ברענען נרות. ביי חנוכה איז יעדער איינער מסכים אז הדלקה עושה מצוה, ס'איז דא א דין אז מ'דארף צינדן נרות חנוכה, אז ס'ברענט פון פארדעם איז מען נישט יוצא, אבער ביי די נרות המקדש איז דא א צד צו זאגן אז די מצוה איז געווען אז זאל זיין נרות חנוכה, ס'איז אזא מין זאך בחינה אויך דא ביי די ענין פון ספר תורה, פשט אוודאי מ'מוז שרייבן א ספר תורה צו האבן, אבער מען קען לערנען אז די שרייבן איז אויכעט א צורה אין די מצוה ווי מ'וועט באלד מסביר זיין, אדער קען מען זאגן ניין אז די שרייבן איז נאר א היכי תמצא. און מען מוז זעהן כמה וכמה נפקא מינה'ס בנוגע די חקירה. עמיר אנהייבן מיט א גמרא אין מסכת מנחות דף ל'. די גמרא אין מסכת מנחות דף ל' עמוד א' זאגט אזוי, אמר רב יהושע בר אבא אמר רב גידל אמר רב, הלוקח ספר תורה מן השוק, כחוטף מצוה מן השוק. ווען א מענטש גייט און ער טרעפט א ספר תורה אין אויף די גאס, איינער פארקויפט א ספר תורה, זאגט זאגט ער איז כחוטף מצוה מן השוק. וואס איז טייטש כחוטף מצוה מן השוק? איז רש"י זאגט אויפן פלאץ, מצוה עבד, ער טוט א מצוה, אבער דאס איז נישט די העכסטע מדריגה פון די מצוה מקיים זיין די מצוה פון כתיבת ספר תורה. עפעס א שטיקל א מצוה, חוטף מצוה מן השוק טייטש כאילו האסט אריינגעכאפט א מצוה, אבער האסט נישט געטון מצוה מן המובחר. ניין מען רעדט אויף א אופן אז מען ווייסט אז ס'איז כשר, ס'מיינט נישט אז מען קויפט א טרעפט א ספר תורה וואס אפשר כתבו מום, מען ווייסט, טייטש אין אנדערע ווערטער מען קויפט א ספר תורה, באלד וועמיר זען, יא איר פרעגט זייער גוט, ווייל היינט טוט מען דאך אויך אזוי, נישט יעדער איינער לאזט שרייבן א ספר תורה, אסאך מענטשן, מען טרעפט א ספר תורה וואס איז פארטיג, אבער מיט דעם, באלד וועמיר זען, מיט דעם וואס מען ענדיגט צו די אותיות ביים סוף, מיט דעם איז מען מקיים די מצוה. באלד זען. זאגט די גמרא ווייטער, איז טייטש אזוי, אז מען קויפט איז חוטף מצוה מן השוק, כתבו, אויב שרייבט ער אליין די ספר תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלו מהר סיני, א מורא'דיגע לשון, אז היינט קען א איד מקיים זיין די מצוה פון קבלה, ממש קבלת התורה, מקבל זיין די תורה פון הר סיני, אז מען שרייבט א ספר תורה. אמר רב ששת, אם הגיע בו אפילו אות אחת, טאמער לאמיר זאגן ער האט געקויפט א ספר תורה, און ער האט מגיה געווען איין אות, מעלה עליו הכתוב כאילו כתבו. אזוי שטייט דא אין די גמרא. יעצט, אונז האמיר פריער דערמאנט רש"י, אז רש"י לערנט אז חוטף מצוה מן השוק מיינט אז ס'איז א שטיקל א מצוה, אבער ס'איז נישט מצוה מן המובחר. תוס' האט זיכער נישט אזוי געלערנט. תוס' לערנט חוטף מצוה מן השוק מיינט ער האט גארנישט מקיים געווען קיין מצוה. ס'איז נישטא קיין שום קיום המצוה מיט דעם וואס מען קויפט א ספר תורה, א מחלוקת רש"י און תוספות. יעצט ווען מען קוקט אריין אין די ט"ז, די ט"ז ברענגט א מורא'דיגע לשון פון די נימוקי יוסף צו פארשטיין אביסל וואס איז די ענין פון חוטף מצוה מן השוק, וואס איז די ענין פון כאילו קיבלה מהר סיני, ס'איז דאך א מורא'דיגע לשון, ווי קען זיין אז מיט דעם וואס מען קויפט א ספר תורה איז כאילו קיבלה מהר סיני, איז לאמיר זען דא די לשון פונעם ט"ז וואס ער ברענגט א נימוקי יוסף, און ער זאגט דא אזוי, פירש נימוקי יוסף, כחוטף מצוה שאין לו שכר גדול כמו שטרח בכתיבתה, דער נימוקי יוסף גייט ווי רש"י אז עפעס א מצוה איז דא אבער נישט קיין מצוה מן המובחר, זאגט ער פארוואס טאקע איז עס נישט קיין ממש א מצוה, ווייל יש מקום למידת הדין לחלוק ולומר אלמלא שבא עליו בטורח לא היה עושה אותה, דאס טייטש ער האט געטון א מצוה ווייל ס'איז פונקט האט ער געטראפן א ספר תורה צו קויפן, אבער אויב וואלט עס אים אנגעקומען שווערער ער וואלט געדארפט טון מער פעולות מער השתדלות צו קענען האבן די ספר תורה וואלט ער עס נישט געטון, אבער טאמער כתבו הוא בעצמו טאמער ער אליין האט עס געשריבן או שכר סופר, דאס איז א וויכטיגע נקודה ווייל אסאך מענטשן טראכטן ווער קען היינט שרייבן אליין א ספר תורה, אלעמאל איז דאך אפילו מען לאזט שרייבן איז דאך פשט איז אז מען האט א סופר און ווי קען זיין וויאזוי איז ער מקיים די מצוה, זאגט ער אזוי ווייל ווען א מענטש איז שוכר א סופר לכותבה וטרח בתיקון הקלפים, ס'טייטש ער געבט עס פאר די סופר און ער איז מתקן די קלף, ער גרייט אלעס צו, ולסבול עול סופר זאגט ער, ער מוז דאך כסדר זיצן אויפן סופר מאכן זיכער אז ער שרייבט און ער טוט און ער קומט אן, ער איז מספיק וואס מען דארף מספיק זיין עד שנכתב, איז כאילו קיבלה פארוואס? ווייל יש למידת הרחמים לומר כמו שטרח לזה כן היה טורח ללכת במדבר לקבלה מהר סיני. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, די ענין פון כאילו קיבלה מהר סיני איז מען ווייסט דאך אז כלל ישראל, דער אייבערשטער זאגט כה אמר ה' זכרתי לך חסד נעוריך לכתך אחרי במדבר, אידן זענען נאכגעגאנגען משה רבינו אין מדבר אריין מקבל צו זיין די תורה, איז כאטשיג אז ס'איז נישט געווען לייכט, ס'איז אנגעקומען מיט טרחה, וויבאלד איך זע אז דער איד לאזט שרייבן א ספר תורה אליין, אדער אפילו ער דינגט איינעם ער זאל שרייבן און ער איז פארנומען און ער מאכט זיכער אז אלע זאכן קלאפן, איז א סימן אז ער איז גרייט צו טון מצוות אפילו ס'קומט אים אן שווער. דאס איז די ענין פון כאילו קיבלה מהר סיני. און טאמער ס'איז מטה אות אחת ותקנו איז כאילו כתבו, פארוואס ווען יגיעה אות אחת, אות אחת, ווייל יש למידת הרחמים לומר כמו שתיקן זה, כך אם היה מוצא טעויות רבות היה מתקן אותם. אזוי ברענגט ברענגט די ט"ז פון די נימוקי יוסף. קומט אויס אזוי אז בעצם לויט ווי אונז האמיר יעצט געזען, איז די ענין, די תכלית פון שרייבן א ספר תורה אליין, אדער לאזן שרייבן א ספר תורה, אדער אפילו מגיה זיין א ספר תורה, דאס איז אלץ ווייל א מענטש לייגט אריין די כוחות, ער לייגט אריין די השתדלות. אז מען קויפט א ספר תורה, יא, מהיכי תיתי, ס'איז אים אונטערגעקומען א געשעפט האט ער עס געקויפט. אזוי לערנט די נימוקי יוסף פשט אין די גמרא. יעצט אזוי. אויב איך לערן אז די תכלית פון שרייבן א ספר תורה איז אז אויף די צד אז מ'זאל האבן א ספר תורה, איז קען מען לערנען אזוי ווי נימוקי יוסף. אויב מען לערנט פשט אז ס'דא א ענין פון שרייבן, איז דא דא סאך א טיפערע נקודה. פארוואס? ווייל בעצם מ'ווייסט דאך אז די בעסטע אופן אז א מענטש וויל קונה זיין תורה איז מיט שרייבן. ס'איז דא א פשט וקנה לך חבר אז די פעדער זאל, א מענטש האט נישט קיין חברותא, אז מען שרייבט, מען האט א פעדער, דאס איז פונקט אזוי ווי א חברותא, ווייל אזוי גייט עס אריין אין די נשמה פון די מענטש, איז ממילא קומט אויס, ס'קען זיין אז אויב מען לערנט אז די תכלית פון די מצוה פון כתיבת ספר תורה איז אויכעט די שרייבן, וואס טייטש אויכעט די שרייבן? מיט דעם וואס א מענטש שרייבט, אדער ער זיצט אויפן סופר און ער איז כסדר דארט און יעדן טאג איז ער דארט און ער זעט וואס ער שרייבט, מיט דעם טוט ער צוביסלעך מקיים זיין די ענין פון שימה בפיהם, למדו את בני ישראל שימה בפיהם, און ממילא אויב אזוי קען מען זייער גוט פארשטיין פארוואס ס'איז קיבלה מהר סיני. וואס ליגט אין די ענין פון קיבלה מהר סיני? ס'איז פארהאנען א תשובת הרשב"א אין חלק ד' סימן רל"ד, ווי דער רשב"א איז מסביר פארוואס עפעס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו אז וגם בך יאמינו לעולם, ווען האט ער עס אים געזאגט? פאר קבלת התורה, ער האט אים געזאגט אז דאס וועט זיין די מעמד פון הר סיני, דאס וועט זיין א אופן פון וגם בך יאמינו לעולם, פרעגט דער רשב"א, אונז האמיר געהאט יציאת מצרים, קודם די מכות, אונז האמיר געהאט יציאת מצרים, אונז האמיר געהאט קריעת ים סוף, פארוואס עפעס די וגם בך יאמינו לעולם איז געשען דווקא נאר דורך קבלת התורה? איז דער רשב"א זייער מאריך, ער זאגט אז בעצם. ווען א מענטש ווערט נתפעל פון א זאך וואס ער זעט, איז ווי לאנג קען אנהאלטן די התפעלות? א מענטש ווערט נתפעל, ער שטייט אויף די נעקסטע צופרי, און ער איז שוין אויס נתפעל, ווייל דאס איז די טבע פון א מענטש. יעצט יעצט האט ער עס געזען, און יעצט איז אים עס אריין, ס'האט אים, ער איז מורא'דיג נתרגש געווארן, אבער הרגשים קומען און גייען. זאגט דער רשב"א, ווען ס'איז געקומען צו מתן תורה, וואס איז געשען? אידן זענען נתעלה געווארן אין א מדריגה פון נבואה, ס'איז נישט פשט אז אונז זעמיר געשטאנען ביי קבלת התורה און אונז האמיר צוגעקוקט א א מעמד וואס איז געשען, אונז האמיר געהערט, לויט ווי דער רשב"א לערנט, איז נישט געווען די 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 מען האט נישט געהערט די עשרת הדיברות מיט די פליישיגע אויער ווי געזאגט מיט די מיט די גשמיות'דיגע אויער, מען האט עס געהערט אויף א אופן די נשמה האט עס דערהערט, אונז זעמער אלע געווארן אין א מדריגה פון נביאים פונקט ווי א נביא, וויאזוי הערט א נביא די ווערטער פון די אייבערשטער, דאס איז טייטש נבואה, ס'איז עפעס א מדריגה א בחינה העכער ווי סתם הערן, און ממילא וויבאלד אז אונז האבן עס געהערט אויף א אופן פון נבואה איז ממילא פאר דעם איז עס געבליבן אויף אייביג. אזוי זאגט דער רשב"א. דער רמב"ם אין הלכות יסודי התורה זאגט אויך די זעלבע זאך אבער בקיצור נמרץ, אבער דער רשב"א איז זייער מאריך אין דעם, איז ממילא דאס קען זיין פשט אז פארוואס עפעס ווען א מענטש קויפט א ספר תורה איז כחוטף מצוה מן השוק, צו מ'זאל לערנען ווי דער רש"י ווי תוספות, ס'איז נישט די ריכטיגע זאך, פארוואס? ווייל ווען מ'קויפט עס האסטו גארנישט געטון אין דעם, האסט גארנישט אריינגעלייגט אז זאלסט עס קענען קונה זיין. אבער כותבו, ווען א מענטש שרייבט עס, אדער אפילו ווען ער דינגט א סופר, איז פשט איז, דעמאלטס ווערט עס מער זיינס, און דעמאלטס איז מען מקיים די כוונה פון שימה בפיהם. איז דאס איז איין נפקא מינה לגבי די נקודה פון פון וואס איז פשט פון די ענין פון כאילו קיבלה מהר סיני, צי פשט איז סתם אזוי ווייל ווי דער נימוקי יוסף זאגט, ווייל ער האט זיך מטריח געווען, אדער נאך מער, אז מיט דעם וואס מען שרייבט די ספר תורה, איז יעדע ווארט, יעדע אות, יעדע פסוק, ווערט אריין געזאפט אין די נשמה פון א מענטש, און ממילא דאס איז ממש די ענין פון כאילו קיבלה מהר סיני. און מיט דעם קען מען אויך פארשטיין אין וואס ווענדט זיך די מחלוקת רש"י און תוס'. רש"י האמיר פריער געזאגט, כחוטף מצוה מן השוק, זאגט רש"י אז ער טוט עפעס א מצוה, מצוה עביד, אבל אי כתב הוי מצוה יתירה טפי. תוס' זאגט נישט אזוי, תוס' זאגט קלאר אז אז ווען א מענטש איז לוקח מן השוק לא נחשב מצוה, אבער טאמער ער איז הגיע בו דעמאלטס איז נחשב, איז אין וואס ווענדט זיך די מחלוקה? אויב איך לערן פשט איז אז ס'איז סתם א מצוה צו האבן א ספר תורה, דעמאלטס איז פשט אז איך האב די ספר תורה, איך דארף עס שרייבן, לאזן שרייבן, א ירושה איז נישט גענוג, אבער די נקודה איז אז איך האב עס, און ממילא אויב אזוי אפילו איך קויף עס מן השוק, זאל עפעס א מצוה זאל זיין, אבער אויב איך לערן אז די ווארט איז אז איך דארף עס שרייבן כדי דאס קונה צו זיין, איז ממילא קען זיין אז ס'דארף זיין מער ווי סתם אזוי קויפן, נאר מ'מוז טאקע שרייבן אדער לאזן שרייבן. און ס'איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז אז מ'קוקט אביסל אין די לשון פון די ראשונים, זעהט מען א חילוק אין די לשון פון די ראשונים. דער רמב"ם זאגט מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו, אזוי זאגט דער רמב"ם, די חינוך זאגט נצטווינו להיות לכל איש מישראל ספר תורה, איז מען זעט ממש קלאר א חילוק צווישן די לשון הרמב"ם און די לשון החינוך, הגם אז ס'איז דא אחרונים וואס לערנען פשט אין די חינוך אויכעט אז די מצוה איז כתיבה, אבער אז מען וויל זיין ווי געזאגט קוקן פשוט פשט זעט מען זייער קלאר, די רמב"ם זאגט מצוה על כל איש ואיש מישראל לכתוב, און די חינוך זאגט אז די מצוה איז להיות לכל איש מישראל ספר תורה. נאך א נפקא מינה וואס איז דא בנוגע די חקירה איז לגבי די ענין פון די חיוב פון נשים. ס'איז דא א גרויסע שאלה צו פרויען זענען מחויב אין די מצוה פון מצוות כתיבת ספר תורה, ווייל בפשטות איז דאך עס א מצוות עשה שאין הזמן גרמא, און אויב ס'איז א מצוות עשה שאין הזמן גרמא דארפן זיי נישט זיין מחויב, און ס'איז טאקע דא ראשונים, די רי"ף האלט אז נשים זענען מחויב אין די מצוה פון כתיבת ספר תורה. אבער למעשה, אנדערע ראשונים, די רמב"ם זאגט קלאר אז נשים זענען נישט מחויב צו שרייבן א ספר תורה, און די און די חינוך זאגט אויכעט, די חינוך גייט געווענליך ווי די רמב"ם, ער זאגט אויכעט אז ס'איז נישטא קיין מצוה אז נשים זאלן דארפן שרייבן. יעצט די שאלה איז פארוואס טאקע איז זענען נשים נישט מחויב צו שרייבן אין די מצוה פון כתיבת ספר תורה? איז קודם כל דארף מען וויסן אז ס'איז פארהאנען א גמרא אין מסכת גיטין, די גמרא אין מסכת גיטין ברענגט לגבי א ספר תורה, תפילין אדער מזוזה, שכתבו נשים, אנדערע אויך, אבער כתבו נשים, זאגט די גמרא איז עס פסול. א ספר תורה וואס א פרוי שרייבט איז פסול, פארוואס? ווייל ס'שטייט וקשרתם וכתבתם. כל שישנו בקשירה ישנו בכתיבה, איז כאטשיג ס'שטייט לגבי תפילין, אבער תפילין, מזוזה און ספר תורה איז אלץ צוזאמען, און ממילא אויב אזוי ס'קלאר אין די גמרא אז ווען א פרוי שרייבט א ספר תורה איז זי איז די ספר תורה פסול. איז די מנחת חינוך ווען ער שטעלט זיך אויף די שאגת אריה ווייל די שאגת אריה בלייבט צריך עיון, שאגת אריה פארשטייט נישט פארוואס נשים זענען פטור פון די מצוה פון כתיבת ספר תורה, איז די מנחת חינוך זאגט א אינטערסאנטע זאך, ער ברענגט די שאגת אריה און ער זאגט, באמת זאגט ער א טעם פשוט, כיוון דנשים פסולות לכתוב ספר תורה, דאס איז יעדער איינער מסכים אז פרויען זענען פסול צו שרייבן, די שאגת אריה איז אויכעט מסכים אז פרויען זענען פסול צו שרייבן, אבער ער זאגט אז דו קענסט נישט ברענגן קיין ראיה פון דעם וואס זענען פסול צו שרייבן אז זענען נישט מחויב אין די מצוה, זאגט ער א ראיה פון מזוזה. מזוזה זאגט די גמרא קלאר אז נשים זענען מחויב אין מזוזה, ווייל ס'איז א מצוות עשה שאין הזמן גרמא, און ס'שטייט למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, זאגט די גמרא גברא בעי חיי נשי לא בעו חיי, איז די גמרא זאגט קלאר אין מסכת קידושין אז פרויען זענען מחויב אין די מצוה פון מזוזה, און אף על פי כן זעהן מיר אז ווען ס'קומט צו שרייבן א מזוזה זענען זיי פטור, קענען זיי נישט מקיים זיין די מצוה, ווייל כל שישנו, וואס מען לערנט ארויס תפילין מזוזה פון תפילין, און ממילא ספר תורה אויך די זעלבע זאך, אפילו ווען איך האלט אז זענען מחויב אין ספר תורה, איז נאך אלץ נישט מוכרח אז זיי קענען שרייבן, איז איז די איז די שאגת אריה בלייבט צריך עיון. זאגט אויף דעם דער מנחת חינוך אז וויבאלד אז יעדער איינער איז מסכים אז כיוון דנשים פסולות לכתוב ספר תורה דאינן בקשירה, ואף אם נאמר דחייבות במצוה זו, מכל מקום פסולות לכתוב מהיקישא, ווייל מ'לערנט ארויס ספר תורה פון פון תפילין, אם כן, כיוון דמעצמן פסולות, ואם כתבו נשים אין לו דין ספר תורה כלל, היכי ניחא לומר שחייבות במצוה זו, כיוון ד כיוון דכתבנו, די מצוה די מצוה אז מ'זאל שרייבן די ספר תורה, מ'זעט דאך קלאר אז יעדער איינער איז מסכים אז מ'מוז שרייבן, די אונזער שאלה איז נאר צו ס'ליגט אין דעם מער אויכעט, איז ממילא זאגט די מנחת חינוך אז ס'איז זיכער אז נשים זענען זענען פטור פון די מצוה, און דאס איז נישט קיין ראיה, ס'איז פארקערט, נשים קענען זיין מחויב, אבער למעשה די סיבה פארוואס זיי זענען נישט מחויב איז ווייל זיי קענען נישט שרייבן קיין ספר תורה. ס'איז דא נאך א טעם וואס די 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 חינוך אליין זאגט, די חינוך וויל זאגן אז וויבאלד נשים זענען פטור פון תלמוד תורה, איז אויף דעם שטעלט זיך די קשיא, די שאגת אריה איז מאריך, ווער זאגט אז נשים זענען פטור פון תלמוד תורה? אוודאי, פון די עצם מצוה פון והגית בו יומם ולילה איז ולמדתם אותם את בניכם זענען נשים פטור, אבער ס'איז זיכער אז נשים זענען מחויב אין אין די חלק התורה וואס איז דא די מצוה זייערע, און מ'ווייסט דאך אז ס'איז דא א הלכה אין שולחן ערוך אז נשים מברכות ברכת התורה, שטעלט זיך די שאלה פארוואס דארפן זיי מאכן ברכת התורה, די תירוץ איז ווייל ס'איז דא מצוות וואס זיי זענען מחויב, איז ממילא קומט אויס אז אין לימוד התורה איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא א חלק פון לימוד התורה לשם לימוד, און ס'איז דא א חלק אין לימוד התורה צו וויסן וואס צו טון, איז נשים טאקע זענען פטור אין די חלק וואס איז לשם לימוד, אבער זענען נישט פטור אין די חלק וואס איז צו וויסן וואס צו טון. דער בית הלוי האט א גאנצע אריכות אין דעם, דער בית הלוי זאגט זייער א שיינע פשט אויף בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, איז האט די אייבערשטער קושר געוועזן צוויי קרוינען, איז פרעגט די בית הלוי פארוואס זענען חזל מדייק בשעה שהקדימו, לכאורה זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע האבן זיי באקומען צוויי קרוינען, וואס איז בשעה שהקדימו? זאגט די בית הלוי געוואלדיג, ווייל בעצם ווען אויב כלל ישראל וואלט געזאגט נשמע ונעשה, וואלט נאר משמע געווען אז נשמע, אונז גיימער הערן די תורה, כדי צו וויסן וואס צו טון, נעשה. דאס איז איין חלק אין תורה. וויבאלד זיי האבן אבער געזאגט נעשה ונשמע, וואס טייטש נעשה? אונז עמער טון. וויאזוי עסטו טון? דו ווייסט נישט וואס צו טון. אלא מאי, אין נעשה ליגט לערנען, אז מען זאל לערנען כדי צו וויסן וואס צו טון. חוץ פון דעם האבן זיי געזאגט נשמע, וואס אין דעם ליגט אז מען גייט לערנען תורה לשם לימוד התורה, איז וויבאלד זיי האבן מקדים געוועזן נעשה לנשמע האבן זיי באקומען צוויי קרוינען, אבער נשים טאקע זענען נאר מחויב אין איין חלק, אבער ווער זאגט אז מצד דעם זענען זיי פטור פון שרייבן א ספר תורה, אזוי פרעגט די שאגת אריה אויף די אויף די חינוך. קומט אויס אזוי אז בעצם וואס איז די טעם אז נשים זענען פטור פון די מצוה, איז אדער זאגט מען ווי די ווי די ווי די חינוך ווייל זיי זענען פטור פון תלמוד תורה, אויף דעם איז דא די קשיא אז ס'איז דא א חלק אין תורה וואס זענען יא מחויב, אנדערע זענען מפלפל אז דאס אליין איז נישט גענוג אויף צו מחייב זיין די מצוה, פיין. נאכדעם האבן מיר די מנחת חינוך וואס ער זאגט אז די טעם איז ווייל ווייל וויבאלד אז זיי קענען נישט. שרייבן א ספר תורה, ווייל יעדער איינער איז מסכים אז מען קען נישט שרייבן א ספר תורה, און ווי קען מען זיין מחיוב אין א מצוה ווען א חלק פון די מצוה איז דאס שרייבן? אבער לויט ווי אונז זאג מיר, ווי אונז וויל מיר זאגן, לויט די חקירה קען מען זאגן נאך אסאך א טיפערע פשט, ווייל בעצם וואס איז די תכלית פון שרייבן די ספר תורה? כדי אז מען זאל אריינזאפן און קונה זיין די תורה. די חלק זענען נשים זיכער פטור, ווייל אפילו מען וועט זאגן אז נשים זענען מחיוב, אין וואס זענען זיי מחיוב? זענען נאר מחיוב אין די חלק פון לימוד התורה לשם וויסן וואס צו טון, איז ממילא וויבאלד אבער אונז זאג מיר אז ס'איז דא א צד צו זאגן אז אין די מצוה פון כתיבה איז נישט נאר מען דארף שרייבן צו האבן, נאר ס'איז דא א מצוה און די תכלית דערפון איז די שרייבן כדי מען זאל קענען קונה זיין די תורה, איז פארשטייט מען פשוט פארוואס נשים זענען פטור, און ממילא דאס איז נאך א נפקא מינה. נאך א נפקא מינה וואס קען זיין לגבי די חקירה איז דא א אינטערסאנטע מחלוקת, אונז האמיר פריער אויסגערעדט אז מדין הגמרא אז מען ירש'נט א ספר תורה איז זיכער אז מען קען נישט מקיים זיין די מצוה, מען קויפט א ספר תורה איז א מחלוקת, אז מען קויפט א ספר תורה וואס איז נישט מוגה און מען איז מגיה אפילו אות אחת איז זיכער אז מען קען יוצא זיין. וויאזוי וועט זיין ווען איינער ירש'נט א ספר תורה וואס איז שוין כמעט פארטיג אבער ס'פעלט אפילו איין אות צו אפילו מער ווי איין אות, דאס טייטש ער איז מגיה א ספר תורה של ירושה, קען מען מקיים זיין די מצוה אדער קען מען נישט מקיים זיין די מצוה? איז די שאגת אריה זאגט אז מען קען נישט מקיים זיין די מצוה, אז אפילו מען זעט אין די גמרא אז אויב מען קויפט א ספר תורה און מען איז מגיה איז מען זיכער יוצא, אבער אויב מען ירש'נט א ספר תורה און מען איז מגיה קען מען נישט יוצא זיין. אלע אחרונים דינגען זיך אויף די שאגת אריה, די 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 מנחת חינוך מיט אנדערע, און זיי זאגן איך פארשטיי נישט, אויב אויב די ספר תורה איז נישט פארטיג, פארוואס זאל זאל נישט העלפן די ענין פון מגיה זיין אויב הגיע בו אפילו אות אחת איז כאילו כתבו. איז לפי די פריערדיגע חקירה קען מען אפשר מסביר זיין אזוי. ווייל די אמת איז אזוי, וואס איז טאקע א חילוק צווישן ספר תורה שירש מאבותיו? יעדער ווייסט דאך על פי דרוש, ס'איז דא די כתב סופר, אז בעצם איז דאך אזוי, א מענטש, אוודאי אונז האלט מען תורה און מען האלט א מסורה, אבער ווען א מענטש זאל זאגן אז מיין טאטע איז געווען א תלמיד חכם, מיין זיידע איז געוועזן נאך א גרעסערע תלמיד חכם, און ממילא איז איך בין שוין כ'האב שוין יוצא געווען, איך דארף נישט טון אליין, איז יעדער פארשטייט ס'גייט נישט אזוי, מ'קען נישט מ'קען זיך נישט מוציא זיין מיט די אבות מיט די פריערדיגע דורות, מ'דארף אוודאי מ'דארף נעמען די אלע זאכן וואס מ'האט באקומען פון די פריערדיגע דורות און מ'דארף ווייטער ממשיך זיין, אנדערש גייט עס נישט, איז ממילא אפילו מ'האט גע'ירש'נט א ספר תורה מאבותיו, מוז מען נאך אלץ שרייבן. יעצט האבן מיר פריער מסביר געווען אז פארוואס טאקע די נקודה פון מקיים זיין די מצוה ווען מ'שרייבט אליין איז פשוט, ווייל דעמאלטס זעסט דאך יעדע אות, נעמסט א סופר זיצט אים אויפן קאפ איז אויך די זעלבע זאך, פארוואס ווען מ'איז מגיה אפילו אות אחת איז מעלה עליו הכתוב כאילו כתבו, ווייל די טבע פון א מענטש איז אז מ'טרעפט א טעות אין א ספר תורה, אפשר איז דא נאך א טעות, און אפשר איז דא נאך א טעות, און ממילא צוביסלעך עט ער דורך גיין די גאנצע ספר תורה, און ממילא עט ער קונה זיין, עט עט מקיים זיין די זעלבע נקודה וואס איז דא מיט די ענין פון שרייבן א ספר תורה. ווען א מענטש האט א ספר תורה וואס ער האט געירש'ט מאבותיו, די טבע פון א מענטש איז אז ער גייט נישט מפקפק זיין אין די ספר תורה פון זיינע עלטערן, אוודאי ס'איז דא א, ער ווייסט אז ס'פעלט א אות, דאס עט ער עט ער משלים זיין, אבער ס'איז נישט פשט אז וועגן די איין אות, דאס וועט אים צוברענגען אז ער גיין בודק זיין די גאנצע ספר תורה, ווייל דאס איז ירושה מאבותיו, אז ס'איז גוט געווען פאר זיין טאטע, וויל ער נישט אויף דעם מפקפק זיין. איז ממילא קען זיין אז דאס איז די מחלוקת די שאגת אריה מיט די אנדערע אחרונים. די שאגת אריה וועט גיין מיט די מהלך אז ס'איז דא א תכלית, די תכלית איז די ענין פון כתיבה, אז מ'זאל מ'זאל עס שרייבן אדער מגיה זיין, דורכגיין די גאנצע ספר תורה, אזוי איז מען קונה די תורה דורך אליין דורכגיין יעדע ווארט. איז ממילא ווען מען קויפט א ספר תורה און מען איז מגיה א אות, קען מען מקיים זיין די נקודה, ווייל ער האט געטראפן איין טעות, עט ער גיין ווייטער און זוכן נאך טעותים. אבער וויבאלד דאס איז א ספר תורה שירש מאבותיו, דארט איז שוין דא א צד צו זאגן אז ער וועט נישט גיין ווייטער, און ממילא ער ווייסט אז די טאטע האט נישט געענדיגט, עט ער דאס ענדיגן, אבער מיט דעם וואס ער ענדיגט סוף וזאת הברכה, דאס וועט אים נישט העלפן צו קונה זיין די גאנצע תורה, און ממילא אויב אזוי, פארדעם. ארבעט עס נישט. נאך א שאלה וואס איז דא, דאס איז שוין א שאלה וואס אסאך מענטשן פרעגן, ס'איז דא אסאך קהילות, בתי מדרשים, וואס זיי לאזן שרייבן א ספר תורה בשותפות, יא, מען מאכט א קאמפיין, און מען נעמט צאם, מען נעמט צאם געלט, יעדער איינער געבט א פרשה, און מען שרייבט א ספר תורה. די שאלה איז, קען מען מקיים זיין די מצוה פון כתיבת ספר תורה אויף אזא אופן, אדער נישט? אסאך מענטשן, זיי קענען נישט זיך ערלויבן. צו שרייבן א גאנצע ספר תורה, נעמען א פרשה צו אפילו א אות, קען מען מקיים זיין א מצוה בשותפות אדער נישט? אין דעם איז דא א גרויס מחלוקת, דאס איז גאר אסאך אחרונים, אבער מ'וועט אנהייבן מיט די פתחי תשובה אויפן פלאץ, די ערשטע פתחי תשובה אין הלכות ספר תורה ברענגט ער פון די בית אפרים, ר' אפרים זלמן מרגליות, לענין כתיבת ספר תורה בשותפות אם יוצאין ידי חובתם, איז די בית אפרים איז נישט אזוי צופרידן פון דעם אז מען קען יוצא זיין, ער האט א שטארקע צד צו זאגן אז מען קען נישט מקיים זיין די מצוה בשותפות, ברענגט ער אבער ועיין בספר פרדס דוד שגם הוא נסתפג בזה, דדילמא בעינן כולו משלכם להוציא שותפות, און למעשה זאגט ער אז ס'איז נישט אזוי פשוט אז מען קען, ותמה מאוד על מנהג העולם דפשוט הוא בעיני בכל בחברה שעושין ספר תורה אין די אלטע היים איז געווען בפרט וועלכע חברה זיי האבן געמאכט ספרי תורה בשותפות וכל אחד יוצא בו, אבער למעשה זאגט ער זיין מסקנא איז ושוב כתב להוכיח קצת כמנהג העולם דיוצאין בשותפות. בקיצור ס'איז א גרויסע מבוכה, ס'איז דא א תשובה חתם סופר וואס דארט איז משמע אז מ'קען יוצא זיין די מצוה בשותפות, ס'איז דא גאר אסאך מראה מקומות, ס'איז דא פון שדי חמד ער ברענגט אז יעדע מצוה וואס מען קען נישט אליין טוהן קען מען מקיים זיין בשותפות. אינטערעסאנט איז שדי חמד ער ברענגט ער ברענגט לגבי חברה שס, היינט איז איז דא איז ווייניגער אבער אמאל אין די אלטע היים פלעגט זיין אין יעדע קהילה איז געווען א חברה שס ווי מען האט מען האט געלערנט שס און מען האט געענדיגט יעדע יאר שס. איז ברענגט ער דא אזוי מצוה שעושים אותה בהרבה בני אדם בשותפות כל אחד נוטל שכר כאילו עשה אותה לבדו. אז דאס איז זיין חידוש, אז יעדער איינער באקומט שכר נישט נאר אויף זיין מסכתא, נישט נאר אויף זיין אות, נאר אויף די גאנצע מצוה, און מטעם זה זאגט ער נוהגים כל בית ישראל לעשות חברת שס, ומחלקים השס בין כמה בני אדם, שכל אחד לוקח מסכתא אחת ועושים סיום פעם אחת בשנה, און ער זאגט ושורת הדין נותנת שיטול כל אחד שכר טוב, כאילו למד כל השס כולה, אזוי ברענגט ער, אוודאי קיין תלמיד חכם וועט מען נישט ווערן פון דעם, אבער די שכר פון ענדיגן שס, דאס זיכער קען מען האבן מיט דעם וואס מען איז א חלק פון א חברה, כמו כן זאגט ער, מה שנוהגים שעושים החברה לכתוב ספר תורה בשותפות, הדין נותן שכל אחד יקבל שכר, כאילו כתב כל הספר תורה לעצמו, און ער זאגט ולא כן הדין בענין עבירה, זאגט ער ביי עבירה חלילה וחס איז נישט אזוי, ווייל ווען מענטשן טוען עבירה צוזאמען באקומט נישט יעדער איינער פון יעדער איינער קיין מרובה מדה טובה, בקיצור אזוי ברענגט די שדי חמד, איז ס'דא אין דעם א גרויסע מבוכה צו מ'קען מקיים זיין די מצוה פון כתיבת ספר תורה בשותפות, אין וואס ווענדט זיך די מחלוקה? איז קען אפשר זיין אז ס'וועט זיך ווענדן אין די חקירה, אויב די פשט איז אז ס'איז דא א מצוה אין שרייבן כדי מ'זאל קונה זיין די תורה, איז ווי קענסטו מקיים זיין די מצוה ווען ס'איז דא אזויפיל שותפים? מ'קען דאך נישט, ס'איז אדער דו אדער ער. מה שאין כן אויב אויב די ווארט איז אז מ'זאל האבן א ספר תורה צו קענען לערנען אין דעם, איז דא א זייער א אינטערעסאנטע תשובה אין מחנה חיים, די מחנה חיים האט אויכעט א שאלה וועגן דעם צו מ'קען מקיים זיין, איז ער ברענגט א ר"ן אין מסכת נדרים ווי די ר"ן זאגט אז ס'איז דא א חילוק צווישן חצר שיש בה דין חלוקה און חצר שאין בה דין חלוקה, טייטש אין די גמרא שטייט אז אויב ס'איז דא ד' אמות פאר יעדעם הייסט עס דין חלוקה, אז ס'איז נישט קיין ד' אמות פאר יעדעם איז דא א דין פון גידו איגוד און אנדערע הלכות, איז זאגט ער אז א חצר שאין בה דין חלוקה כל אחד משתמש בתוך שלו כולו, דאס טייטש בשעת יעדער שותף נוצט עס, ווערט עס כאילו ער נוצט די גאנצע, דבכל שעה שאחד משתמש בו משתמש בדידיה ולא בשל חברו, אזוי וויל ער זאגן, און דאס קען זיין נוגע לגבי אתרוג הקהל אויכעט, אמאל האט נישט יעדער געהאט די ד' מינים, האט מען געהאט איין אתרוג, איז וויאזוי איז מען יוצא די ערשטע טאג, ווייל ס'איז אויכעט א ענין פון שותפות און יעדער פארשטייט אז ווען איך נוץ עס נוץ איך די גאנצע, ווען דו נוצט עס נוצטו די גאנצע, און ס'איז נישטא קיין עיכוב פון א צווייטנס, ממילא פעלט נישט אין די מצוה פון לכם. זאגט ער, והנה ספר תורה, זאגט ער, הוי בוודאי כחצר שאין בו דין חלוקה, מ'קען דאך נישט צוטיילן דמי יכול לחלוק ספר תורה, און ממילא אויב אזוי קען מען מקיים זיין יעדער איינער איז ס'איז זיין מצוה אינגאנצן, אזוי ברענגט דער מחנה חיים. איז דאס איז גוט אויב מ'לערנט אז די ווארט איז אז מ'זאל האבן מ'זאל שרייבן א ספר תורה כדי צו האבן א ספר תורה, אבער אויב די ווארט איז אז מ'זאל שרייבן א ספר תורה כדי אז דו זאלסט קונה זיין די תורה מיט דעם וואס דו שרייבסט עס, איז דעמאלטס ווי קענסטו מקיים זיין מיט מיט אנדערע שותפים? איז קען זיין אז אין דעם ווענדט זיך די מחלוקה. נאך א אינטערעסאנטע שאלה וואס איז דא, וואס מענטשן ווייסן, אבער ס'איז א וויכטיגע זאך, א מענטש לאזט שרייבן א ספר תורה, איז בדרך כלל איז מ'האלט עס נישט אינדערהיים, מען געט עס אריין אין בית מדרש, איז די שאלה איז, געט מען עס פאר די בית מדרש, אדער פשט איז ניין, ס'איז מיינס, נאר מען קען, די בית מדרש קען עס נוצן. איז די פתחי תשובה ברענגט פון תורת חיים, וואס איז פון די פון די פריערדיגע אחרונים, וואס ער זאגט, נראה דיחיד הכותב ספר תורה לעצמו, א יחיד וואס האט זיך געלאזט שרייבן א ספר תורה, ונתנה בבית הכנסת לקרות בה בציבור ומקדישה, ער איז עס מקדיש פאר די פאר די בית מדרש, לאו שפיר עביד, דכיוון שמקדישה הרי היא של הקדש ולאו שלו, ואינו יוצא בה ידי חובתו, ער קען נישט יוצא זיין ידי חובתו. זאגט ער וליכא למימר אז אז ס'איז נאר בכתיבה לחוד, אפשר האט ער שוין יוצא געווען מיט שרייבן, ווייל וויאזוי עט זיין זאגט ער יחיד שכתב ספר תורה לעצמו ואחר כך נאבדה, ס'איז פארלוירן געגאנגען, מוז מען נאכאמאל שרייבן אדער נישט, זאגט ער פשיטא שצריך לכתוב לו ספר תורה אחרת, און לכן נראה זאגט די תורת חיים שאין להקדיש ספר תורה אלא אם כן כותב לעצמו אחרת, אזוי זאגט ער. ברענגט ער אבער פון די בני יונה, די בני יונה איז געווען פון די גדולי גדולי הפוסקים, א גאון עולם געווען, ער האט געשריבן אויף אויף סתם, און ער זאגט אזוי, די בני יונה דינגט זיך וסובר, דאם נאבדה ממני ומצויה באיזה מקום שיוצא מידי מצות ועתה כתבו לכם, ואפילו זאגט ער אם נקרעה או נשרפה, ס'איז לא עלינו קאליע געווארן, פארברענט, קרוב הדבר שיצא ידי מצותה של כתיבה, האט יא יוצא געווען די מצוה. און מכל שכן אם הקדישה, זאגט ער, אוודאי, דאס איז אפילו ווען קיינער נוצט עס נישט, אבער אוודאי ווען איינער נוצט עס, די שול נוצט עס, מסתמא לא הקדישה שתהא מיוחדת לקריאת הציבור, בקיצור, למעשה זאגט ער אז ס'איז דא א צד צו זאגן אז מ'קען יא, אוודאי יותר טוב שלא יקדישה, אבער אויב מ'האט עס יא מקדיש געווען איז נישט קיין פראבלעם, נאכדעם ברענגט ער פון נאך א ספר, נאך פון די גדולי האחרונים, אז אויב ער ברענגט עס מוכיח פון די רמב"ם, יחיד שכתב ספר תורה משלו ואחר כך נאבדה, יצא ואין צריך לכתוב אחרת, מען דארף נישט שרייבן נאכאמאל, ער האט מקיים געווען די מצוה, און ער ברענגט נאך, ער ברענגט פון קרבן נתנאל, אנדערע, מען קען עס נאכקוקן, פתחי תשובה סימן ר"ע, סעיף קטן ג'. איז לכאורה אין וואס ווענדט זיך זייער מחלוקה, קען מען זאגן זייער געשמאק, אויב די תכלית איז צו האבן א ספר תורה כדי צו לערנען פון דעם, אז דו האסט עס מקדיש געווען האסטו עס נישט, אבער אויב די ווארט איז אז מען זאל שרייבן כדי דורכן שרייבן זאלסטו קונה זיין די תורה, איז האסט געשריבן האסטו מקיים געווען די מצוה, וואס געשענט שפעטער איז נישט מעכב אויף די עצם נקודה פון די פון שרייבן די ספר תורה. איז מקדיש הערט דאך אויס יעצט יעדע שבת הערט ער דעם גאנץ יאר נישט. ניין, מקדיש זיין אין הכי נמי, אבער די שאלה איז אויב ס'איז נישט, די שאלה איז אויב ס'מוז בלייבן דיינס, איז איז אויב מ'זאגט אז. יא איך פארשטיי, אבער אבער יעדער מענטש, אז דער דער רמב"ם זאגט מצוה מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל, איז די די מצוה ליגט אויף יעדן יחיד ויחיד, און ממילא אז אבער טאמער איינער האלט איינער וויל יעצט לערנען, קומט ער קודם, אז ס'איז דיינס איז ס'איז מיינס, איז ממילא קענסטו עס נעמען ווען דו ווילסט. יא אין הכי נמי, אין הכי נמי. נאך א נפקא מינה, דאס איז אויך א אינטערעסאנטע שאלה, פתחי תשובה ברענגט, וויאזוי עט זיין ווען איינער וויל סורפרייזן א חבר, איז ער דינגט א סופר, ער וויל מזכה זיין איינעם מיט די מצוה, אבער ער זאגט אים נישט פארדעם, סאו שכתב אחד עבור חברו ספר תורה בלי ידיעתו, מי נימא כיוון דזכות הוא וזכין אדם יוצא ידי חובת מצוה זו, דהוה כאילו כתבו בשליחותו, או נימא אז ניין ס'איז נישט קיין זכות ווייל ניחא ליה לאיניש דמיעבד מצוה בגופיה בממונו, בקיצור ער ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה צו א מענטש קען מקיים זיין די מצוה מיט דעם וואס א צווייטער שרייבט פאר דיר, איז ער ברענגט א מחלוקה, עס קען ווייטער זיין אז די מחלוקה ווענדט זיך אין דעם, אויב די ווארט איז אז זאלסט האבן א ספר תורה, און איך האב א ספר תורה, אבער אויב די ווארט איך זאל שרייבן, איך זאל זיין אינוואלווד בשעת'ן שרייבן, ער איז נישט געווען אינוואלווד בשעת'ן שרייבן, איז ממילא אויב אזוי קען מען נישט יוצא זיין. איז לאמיר דא צאמנעמען, פאר מען גייט אביסל דברי אגדה, לאמיר אביסל צאמנעמען די וואס אונז האמיר דא גערעדט, און און די די פארשידענע נפקא מינות להלכה. אונז אונז האבן דא גערעדט אז בעצם איז פארהאנען א חקירה וויאזוי מען פארשטייט די צורת המצוה. איז נאכאמאל, יעדער איינער איז מסכים אז אז מען ירש'נט א ספר תורה איז נישט גענוג, און מען מוז שרייבן, די שאלה אבער איז צו די שרייבן איז א היכי תמצא וויאזוי מקיים צו זיין די מצוה צו האבן א ספר תורה, אדער די שרייבן דאס איז א חלק פון די מהות פון די צורת המצוה, ווי אונז האבן מסביר געווען ווייל דורכן שרייבן איז מען קונה די תורה. האבן מיר געוואלט מסביר זיין, אונז האבן דא זיבן נפקא מינות וואס ווענדט זיך אין די חקירה, די ערשטע נפקא מינה איז פארוואס עפעס איז כאילו קיבלה מסיני. פארוואס עפעס ווערט עס נחשב כאילו ער האט עס מקבל געווען מסיני? אויב מען לערנט אז די ווארט איז סתם אז מען זאל האבן א ספר תורה, האט מען געזען די פרישה וואס ער זאגט אז די, נישט די פרישה, די נימוקי יוסף, די ט"ז ברענגט א נימוקי יוסף אז די ווארט איז אז מיט דעם וואס ער איז זיך מטריח, דאס איז א ענין פון קיבלה מסיני. קויפסט א ספר תורה, דאס איז נישט קיין טרחה, דו לאזט שרייבן, נעמסט א שליח, און דו ביסט פארנומען כסדר מאכן זיכער, דאס איז אלץ א חלק פון די טרחה, און די תורה וויל אז א מענטש זאל זיך מטריח זיין, ווייל מען ווייסט דאך אז אז אויף וואס מען איז זיך מטריח, איז איז אויף דעם האט מען א שייכות, מען פילט דאס איז מיינס, אז אז מען האט נישט אריינגעלייגט קיין כוחות, דעמאלטס פילט מען נישט קיין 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 קשר מיט דעם. איז ממילא אויב אזוי איז דאס איין נפקא מינה, אז אויב מען לערנט אז די ווארט איז צו האבן איז די סיבה כאילו קיבלה מהר סיני איז ווייל איך האב מיך מטריח געווען, אבער אויב מען לערנט פשט אז ס'איז כאילו ווען מען שרייבט עס האב איך עס קונה געווען, דאס איז ממש קבלת התורה וואס מען האט מקבל געווען די תורה, טייטש לויט די פריערדיגע וועג איז א משל, קיבלה מהר סיני געווען א טרחה, יעצט איז א טרחה, איז ממילא זאגט מען אז דער איד וואלט זיך מט מען קען לייגן אויף חזקה אז דער איד וואלט זיך מטריח געווען אין אנדערע מצוות אויכעט. אבער אויב מען לערנט פשט אז ניין אז ס'איז דא עפעס א ספעציעלע נקודה פון שרייבן די ספר תורה, קומט אויס אז ס'איז ממש קבלת התורה, ווייל קבלת התורה האט מען מסביר געווען פון די רשב"א אז דעמאלטס האט מען אונז באקומען די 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 מעמד הר סיני איז אריין ביי אונז אין די נשמה מכח די מעמד וואס איז געווען, און ממילא מיט דעם וואס מען שרייבט א ספר תורה גייט עס אריין אין די נשמה פון א איד און מען איז מקיים די ענין פון שימה בפיהם. די צווייטע נפקא מינה האבן מיר גערעדט איז געוועזן ווען מען קויפט א ספר תורה צו מען איז בכלל יוצא, און פון דעם מחלוקת רש"י און תוס', רש"י זאגט אז מען איז אביסל, עפעס א מצוה איז דא, אבער ס'איז נישט די מצוה מן המובחר, תוס' איז משמע אז ס'איז בכלל נישט דא, און אגב די רמ"א זאגט קלאר, די רמ"א זאגט אז ווען איינער קויפט א ספר תורה ולא הגיע בו דבר, הוי כחוטף מצוה מן השוק ואינו יוצא בזה. איז די רמ"א האלט קלאר אזוי ווי תוס' אז מען איז בכלל נישט יוצא א מצוה פון כתיבת ספר תורה. איז די שאלה איז פארוואס? פארוואס איז מען בכלל נישט יוצא? האט מען מסביר געווען, אויב מען לערנט פשט איז אז די תכלית איז די שרייבן, ס'פעלט דיר דא אין שרייבן, אז ס'פעלט דיר אין שרייבן, בשלמא ווען ביסט מגיה איז אויך דא א חלק אין שרייבן האבן מיר גערעדט ווייל ווען ביסט מגיה דעות וועסטו גיין זוכן אנדערע טעותים ממילא האסטו א שייכות מיט דעם אבער טאמער סתם אזוי דו קויפסט און ביסט נישט מגיה איז פאר דעם האלט תוס' און די רמ"א פסק'נט אזוי מען נישט יוצא און רש"י וואס רש"י איז משמע אז עפעס א מצוה איז דא און מיר לערנען אז רש"י האט געהאלטן אז די ווארט איז אז מען דארף שרייבן כדי צו האבן ממילא אז דו האסט געקויפט האסטו האסטו די זעלבע תכלית. די דריטע נפקא מינה האמיר גערעדט פארוואס. סא דארף ער שרייבן בשותפות. באלד וועמיר, יא דאס איז געווען נאך א נפקא מינה, באלד וועמיר זעהן. די דריטע נפקא מינה האמיר גערעדט לגבי נשים, פארוואס נשים זענען פטור, האמיר געזעהן אדער א טעם ווייל זענען פטור פון לימוד התורה, אדער א טעם ווייל וויבאלד אז זיי קענען נישט שרייבן קענען זיי נישט שאפן א ספר תורה, אבער דאס איז אלץ נאר אויב מען לערנט אז די מצוה איז צו האבן, ממילא אז די מצוה איז צו האבן פארוואס דארפן זיי נישט? ס'איז לכאורה מצות עשה שאין הזמן גרמא, די תירוץ איז אדער אלץ תלמוד תורה אדער אלץ ווייל זיי קענען נישט שרייבן, אבער אויב מען לערנט אז די ווארט די גאנצע תכלית איז צו קענען לערנען די תורה כדי צו קענען קונה זיין די תורה, די חלק זענען זיך נשים לכולי עלמא פטור, ממילא וויבאלד זיי זענען לכולי עלמא פטור איז דאס איז נאך א טעם. די פערדע נפקא מינה האבן מיר גערעדט אויב מען איז מגיה א ספר תורה פון א ירושה, ווייל אונז האבן געזען קלאר אז אז מען איז מגיה א ספר תורה וואס מען קויפט איז מען זיכער מקיים, אבער אויב מען איז מגיה א ספר תורה פון ירושה איז דא א מחלוקה. האבן מיר מסביר געווען די מחלוקה אז ס'איז תלוי אין די חקירה, ווייל אויב מען לערנט פשט אז מען זאל האבן א ספר תורה, איך האב א ספר תורה, אבער אויב די ווארט איז ווייל איך זאל כאילו איך זאל קונה זיין מיט דעם וואס איך שרייב עס אדער מגיה, איז בשלמא ווען איך קויף עס און איך בין מגיה, על איך גיין זוכן נאך טעותים, אבער אז איך בין יורש א ספר תורה על איך נישט זוכן קיין טעותים, ממילא פאר דעם איז מען נישט מקיים. די פיפטע נפקא מינה איז געווען לגבי ספר תורה פון שותפים, אז אויב מען לערנט אז די ווארט איז אז מען זאל האבן קענען שותפים, למעשה האט מען א ספר תורה, און אפילו ער וועט נישט קענען לערנען יעדע מינוט ווייל עס איז דא אנדערע, עט ער טון, עט ער טון, ער וועט ווארטן ביז ער וועט יא קענען. איך האב געהערט פון א איד וואס האט געלערנט אינדערהיים, איך מיין אין טאשנאד, האט ער פארציילט אז ס'איז געווען איין סעט פני יהושע אין די גאנצע ישיבה, און די בחורים האבן באקומען צוויי שעה, יעדע חברותא האט געקענט מעיין זיין אין די פני יהושע צוויי שעה, און ס'איז געגאנגען די גאנצע 24 שעה. אז דו האסט באקומען אינמיטן די נאכט, איז מען אויפגעשטאנען אינמיטן די נאכט צוויי שעה, און מ'האט מעיין געווען אין די פני יהושע איז פשט איז אז ווען ס'איז ווען ס'איז נישטא גענוג איז מ'געט זיך אן עצה. און און די פערטע די זעקסטע נפקא מינה איז געווען לגבי די ענין פון מקדיש זיין לבית הכנסת, ווייל אויב מ'איז מקדיש לבית הכנסת איז האסטו שוין נישט, אבער געשריבן האסטו עס, איז ממילא אונז האבן געזען א מחלוקה צו מ'איז מ'קען מקיים א מצוה ווען מ'איז מקדיש לבית הכנסת, קען זיך עס ווענדן אין די חקירה, און די די זיבעטע נפקא מינה איז געוועזן בנוגע די ענין אויב מ'האט געשריבן שלא בידיעתו, איז אויב די ווארט איז צו האבן, למעשה סוף כל סוף האט ער עס, אבער אויב די ווארט איז אז ער זאל עס שרייבן, ער זאל זיין אריינגעמישט אין די חלק פון שרייבן, אז ער ווייסט נישט דערפון האט ער נישט קיין חלק מיט דעם, און ממילא פאר דעם קען מען נישט יוצא זיין. יעצט אזוי, ס'איז פארהאנען זייער אסאך אינטערעסאנטע זאכן בנוגע פארשידענע ספרי תורה במשך הדורות. מענטשן כאפן נישט אז היינטיגע ספרי תורה זענען אלע יוניפארם, דאס טייטש יעדע ספר תורה איז די זעלבע, יעדע ספר תורה הייבט זיך אן, יעדע עמוד הייבט זיך אן די זעלבע ווארט, ענדיגט זיך די זעלבע ווארט, און נישט נאר דאס, נישט יעדע עמוד איז איז גענוי די זעלבע, ס'איז דא אביסל ברייטערע, אביסל שמאלערע, מ'האט זיך אלץ אויסגערעכנט פארוואס, ווייל ס'איז פארהאנען א זאך וואס רופט זיך ווי העמודים. וואס איז טייטש ווי העמודים? ווי העמודים איז א פסוק ביי מלאכת המשכן, אבער די רמ"א ברענגט אין סימן רע"ג ברענגט די רמ"א יש סופרים מדקדקים לכתוב בק"ו שמו בראש העמודים, דאס טייטש אז ס'איז דא זעקס עמודים וואס מ'איז מקפיד אז יענע עמודים זאלן זיך אנהייבן מיט געוויסע אותיות וואס איז ראשי תיבות בק"ו שמו, בית יוד ה' שין מ' ו', וואס זענען די ראשי תיבות? בית איז בראשית, יא יעדער איינער, מ'קען נישט אנהייבן מיט עפעס אנדערש, איז די ערשטע עמוד הייבט זיך אן מיט בראשית, נאכדעם אין פרשת ויחי שטייט יהודה אתה יודוך אחיך, איז יהודה אתה ענדיגט זיך די עמוד, און ס'גייט די נעקסטע עמוד הייבט זיך אן יודוך אחיך, דאס איז די יוד. ה' איז הבאים אחריהם, דאס איז ביי די שירת הים, איז יעדער ווייסט וויאזוי ס'זעהט אויס די שירה איז געשריבן אויף א ספעציעלע אופן, אבער יענע עמוד וואס איז גאנץ א ברייטע עמוד ווייל מ'וויל שרייבן לבנה אריח לבנה און אזוי ווייטער, איז יענע עמוד הייבט זיך אן מיט א ה', דאס איז די ה'. און נאכדעם איז דא די שין איז שמור לך אין פרשת אין פרשת כי תשא שמור לך הייבט זיך אן די עמוד מיט א שין, ויש עושים שופטים ושוטרים, קומענדיגע פרשה, אז ס'הייבט זיך אן מיט א שין, מ' איז מה טובו, און ו' איז ואעידה בם, דאס איז אין פרשת וילך שטייט דארט ואעידה בם את השמים ואת הארץ, סאו די יעצט למעשה ברענגט אבער די רמ"א אז ויש המדקדקים לכתוב בראש כל עמוד ו' וקורין אותו ווי העמודים, יעדע אות הייבט עמוד הייבט זיך אן מיט א ו' און דאס הייסט ווי העמודים, די רמ"א זאגט אז אין לדקדק בכל זה, ואפילו המדקדק יזהר שלא ימעיט או ירחיב הכתב, מען זאל נישט מאכן גאר ברייט אדער גאר שמאל משום זה, כי כל דברים אין להם שורש על מה שיסמכו, ס'איז אלץ קבלה'דיגע זאכן, למעשה היינט עס קען מען נישט טרעפן א ספר תורה וואס האט נישט ווי העמודים, חוץ פון די בק"ו שמו איז אלץ הייבט זיך אן מיט א ו', און מען דארף אביסל זיך פארשטעלן, היינט מיט א קאמפיוטער איז זייער לייכט צו מאכן אזא זאך, אבער דאס איז שוין האט מען שוין אויסגעדראשן און אויסגעטרעטן אסאך אסאך יארן צוריק, מען רעדט פון איבער הונדערט יאר, וואס די סופרים האבן אויסגעפונען א וועג ווי אזוי צו מאכן אז זאל זיך טאקע אזוי זיין, אבער פאר דעם יעדע יריעה האט דארטן די פיר עמודים, יעדע עמוד האט א נומבער, און און ווען א סופר שרייבט א ספר תורה באשטעלט ער איך דארף די עמוד, איך דארף די יריעה, איך דארף די יריעה, און ס'גייט מיט א נומבער ווייל יעדע נומבער איז דא א ספעציעלע עמוד וואס מ'שרייבט, אז דו'סט שרייבן א אנדערע עמוד אויף אויף די פלאץ אויף די אויף די בלענק עט עס נישט ארבעטן ווייל ס'עט ס'עט זיך נישט אנהייבן און ענדיגן, מ'וויל אז זאל זיין גלייך אז זאל נישט ארויסשטעקן קיין אות נישט אויף די וועג נישט אויף די וועג, זאל אויסזען שיין. און מען וויל זאל זיין ווי העמודים איז רוב מענטשן כאפן אפילו נישט אז וויפיל כוחות איז אריין אין דעם צו אויסרעכענען פונקטליך וויאזוי ס'איז, און היינט על פי רוב מען זעט די סופרים זיי שרייבן פון א פון א סטענסיל כאילו זיי האבן זיי האבן א עמוד און און זיי האלטן עס אונטער אונטער א אזא פלעסטיק און אויף דעם שרייבן זיי דאס מען קוקט אדורך אוודאי די סופר מוז שרייבן מיט זיין כתב, אבער די די אויסשטעל מיט די מיט די וועג ווי עס אנהייבן ווי צו ענדיגן, מיט וועלכע ווארט אנצוהייבן, מיט וועלכע ווארט צו ענדיגן, דאס איז אלץ אויסגערעכנט פונקטליך, און ס'גייט לויט די סייז, ס'דא די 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 סטענדערט סייז איז אזא סייז אות, די קלענערע סייז איז א קלענערע סייז אות, אבער ס'איז אלץ אויסגערעכנט, און ס'ליגט אין דעם א מורא'דיגע מורא'דיגע עבודה וואס מ'האט אריינגעלייגט אין די פריערדיגע דורות. איך האב לעצטנס געהאט א זכות צו זען און און צו נוצן א ספר תורה וואס איז געשריבן געווארן איבער 300 יאר צוריק, און די ספר תורה איז געוועזן אין האלאנד ביי די זעלבע משפחה איבער 300 יאר, זענען געראטעוועט געווארן ביי די קריג, זיי האבן זיך באהאלטן דארטן, און די ספר תורה איז דא. און יענע ספר תורה האט אזויפיל אינטערעסאנטע זאכן וואס מען זעט אז דעמאלטס ס'איז נישט געשריבן געווארן אויף אזא אופן, סאו ס'איז נישטא קיין וואווי העמודים, און חוץ פון דעם אז מען קוקט אין ספר תורה, מען זעט ווי די סופר האט באמערקט אז ס'ווערט אים ענג און ער וועט האבן א פראבלעם, פלוצלינג ווערן די אותיות קלענער, דו קענסט האבן אין די זעלבע עמוד קענסטו האבן כמעט האלב, ווייל ער וויל אריינשטופן דאפלט די שורות אין די עמוד, און נאכדעם ווען ער זעט ער האט גענוג גייט ער צוריק, און דאס מאכט זיך זייער אסאך מאל. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איז דא היינט, וויבאלד ס'איז אויסגעשטעלט, איז יעדע פתיחה אדער יעדע סתימה, וואס אונז גיימיר יעצט נישט אריינגיין אין די פרטים, אבער א פתיחה מוז האבן א געוויסע חלק ביזן סוף שורה, און א סתימה מוז האבן א געוויסע חלק אינמיטן די שורה. וואס געשענט ווען א מענטש דארף מאכן א סתימה און ער האט ווייניגער ווי ניין אותיות ביים סוף, אדער אדער ער דארף מאכן א פתיחה און ער האט נישט גענוג, איז מוז ער גיין אין די נעקסטע שורה אריין און נעמען פון דארטן פלאץ. ביי אונזערע ספרי תורה זעט מען דאס נישט, ווייל אונזער ספר תורה איז אויסגערעכנט אז די פתיחה און די סתימה איז אלץ אינמיטן, דאס איז אויך א חלק געווען פון די פון די חשבונות. אבער יענע ספר תורה האט זייער אסאך מאל ווי ווי ס'ענדיגט זיך און און די נעקסטע שורה גייט אריין. פארוואס גייט עס אריין? ווייל מ'מוז מצרף זיין די צוויי סתימות און מאכן דערפון א סתימה. אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט ווען מ'זעט אזא ספר תורה, און דאס איז זיכער מ'האט עס געליינט אין שולן הונדערטער יארן, אבער היינטיגע ספר תורה, ווי דאונט אפרישיעט, ווי טעיק איט פאר גרענטעד אז יא אוודאי א ספר תורה, אבער די כוחות וואס איז אריינגעגאנגען צו מאכן אויף אזא אופן איז איז כדאי צו באמערקן. און מען זעט אויכעט, למשל ס'איז דא א תשובה חתם סופר ווי ער ברענגט אז אז איינער האט געוואלט שרייבן א ספר תורה מיט אלע מיני הידורים, מער על פי קבלה'דיגע זאכן, און דער חתם סופר זאגט אים אז ס'איז נישט כדאי אז דו זאלסט טון די אלע זאכן און אויפן חשבון פון הלכה, איז ער גייט דורך דארטן פארשידענע זאכן. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איז דא אין יענע ספר תורה וואס מען זעט נישט היינט, ס'איז דא א גרויסע שאלה וויאזוי מען שרייבט די נ' הפוכה, יעדער ווייסט אין ויהי בנסוע איז דא דארטן, ביי אונזער ספר תורה איז דא א נ' וואס איז וואס איז קוקט אויף די אנדערע זייט כאילו, נארמאל איז עס מיט די פנים צו לינקס, דא איז עס מיט די פנים צו רעכטס, און ס'איז דא איין נ' פאר ויהי בנסוע איינס נאכדעם, ווי רש"י ברענגט אז די גמרא אין שבת אז ער האט געמאכט סימנים כדי מחלק צו זיין, מפסיק צו זיין בין פורענות לפורעניות. יענע ספר תורה, די נ' אליין איז פארדרייט, ויהי בנסוע האבן זיי געשריבן בית און די נ' איז איז די נ' פון בנסוע איז פארדרייט, און שפעטער ויהי העם כמתאוננים איז די נ' פארדרייט. און אז מען קוקט אריין אין פתחי תשובה איז דא א גרויסע געטועכץ וועגן דעם, צו וויאזוי מען זאל שרייבן, אונז שרייבן מיר וויאזוי אונז שרייבן מיר ווייל מען וויל יוצא זיין אלע שיטות, אבער זיי האבן מיר געפרעגט צו מען קען יוצא זיין מיט יענע ספר תורה, האב איך געזאגט ווער זעמער אונז צו פסל'ן א אלטע ספר תורה, אוודאי אונז האמער א וועג וויאזוי אונז שרייבן מיר, ווייל דאס איז די די איז מען יוצא אלע שיטות, אבער אזוי איז געווען אמאל, מען זעט קלאר פון די פוסקים אז אזוי האט מען אמאל געשריבן. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איז דארט דא, איז בנוגע די ענין פון די פון די ו' די ו' קטיעה אין פרשת פנחס, הנני נותן לו את בריתי שלום, די גמרא אין קידושין זאגט אז ס'איז א ו' קטיעה, איז ווען מען קוקט אריין אין פתחי תשובה איז דא א גאנצע געטועכץ, רבי עקיבא אייגער מיט אנדערע, וויאזוי מען זאל מאכן די ו' קטיעה, די חשש איז געווען אז זיי האבן געשריבן א י' און מיט א הפסק, און נאכדעם האבן זיי משלים געווען, סאו ס'איז נישט קיין י' און ס'איז נישט קיין ו', ס'איז נישט קיין, טייטש ס'איז א י', אבער ס'מוז זיין א ו', און ס'איז נישט קיין ו' ווייל ווייל די י' איז איז מופסק. איז היינט, וויאזוי מאכט מען היינט? מ'האט א געהעריגע ו', ביים סוף מאכט מען עפעס אזא, ס'שטעקט זיך ארויס א שטיקל, אבער בעצם ווען די גאנצע שטיקל זאל פעלן איז עס א כשר'ע ו'. דארט איז עס א כשר'ע י', און די שאלה איז אויב ס'איז דא אזא מסורה, דעמאלט דאס איז די מסורה. איז די זעלבע זאך, איך האב געזאגט מ'קען נישט פסל'ן אזא ספר תורה, ווייל דאס איז א אלטע ספר תורה, אבער היינט. שרייבט מען נישט, אבער אינטערסאנט, ס'איז געווען א שאלה, איינער האט מיר געזאגט ס'איז געווען לעצטנס א שאלה אין אין וועסט פאלם ביטש, אז ס'איז געווען דארט א ספר תורה, א אלטע ספר תורה, וואס האט בכלל נישט געהאט קיין ו' קטיעה, ס'האט געהאט א געהעריגע ו', און די שאלה איז צו מ'קען ליינען די ספר תורה. איז די זעלבע פתחי תשובה דא וואס ער רעדט ארום וועגן די וועגן די ו' קטיעה, איז ער ברענגט אז. הרי לנו מגדולי רבותינו דאין בזה פסול אם לא עשה ו' קטיעה כלל, אפילו מען מאכט נישט קיין ו' קטיעה איז בכלל נישט דא קיין פסול, רק כשאר ווין, ולרווחא דמילתא יש לצאת גם כן לצאת לדעת הריטב"א, מאך א ו' זעירא והניח ממנו חלק ולמטה ממנו עוד קו קטן. בקיצור איז למעשה מען זעהט אז ס'איז געווען פארשידענע מסורות, היינט האמיר אונז א מסורה, אבער למעשה די אלטע ספרי תורה האבן נאך אנדערע וועגן, און אמאל איז דאס געוועזן די אופן וויאזוי מען האט געשריבן. די אייבערשטער זאל העלפן אז אין די זכות וואס אידן זענען מקיים די מצוה, שטייט דאך גרויסע ענינים מקיים צו זיין די מצוה, די לעצטע מצוה פון תרי"ג, און ס'איז מקשר מיט די ערשטע מצוה פון פרו ורבו, און ממילא אז די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צו קענען מקיים זיין די מצוות ווי עס דארף צו זיין, אין די זכות אז מ'זאל זוכה זיין לכל הברכות הכתובות בתורה. יא אוודאי אוודאי בשם איגען שליט"א וויל שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שלמה יצחק ביקסנשפאנער שליט"א פאר די היינטיגע שיעור. רבותי אזוי ווי מ'געבט אנפאנג שיעור די שיעורים די וואך איז נדבת קרן תוספות יום טוב וואס איז מנדב צו טון א גרויסע מצוה צו מחזק זיין כלל ישראל און נישט רעדן ביים דאווענען, די גאנצע וועלט ווייסט וועגן דעם, תוספות יום טוב האט געשטורעמט די וועלט וועגן דעם, און יעצט פאר זיין יארצייט ו' אלול דער עולם איז מקבל קבלות, געוואלדיגע ישועות, דער וואס קען מקבל זיין פערציג טעג וואס ער קען טון וועגן דעם, ס'איז דא דארט קבלות וואס מ'קען אויספילן און אריינשיקן צום קרן תוספות יום טוב, און דעם זאל עס לייגן אויפן ציון פון תוספות יום טוב ביום היארצייט, ס'קען נישט זיין קיין גרעסערע זכות פון דעם, דא אין די בעק פון בית מדרש קען מען נעמען א קבלה, געבן פאר די חבר, זיך מחזק זיין אין די ענין, מען גייט אין אלע בתי מדרשים מחזק זיין אז די זכות זאל זיין פאר יעדע איינער, אלעס זאל געהאלפן ווערן מיט ישועות און נחמות, אויך באדאנקען דעם מנהל דער יושב ראש פון די מוסד רבי יואל לאנדא און זיינע מיטהעלפער און דעם מנהל רבי אלטר רבינוביץ. און חשוב'ע עסקן רבי אהרן טייטלבוים וואס טוט אזויפיל וועגן דעם קדושת בית הכנסת און קדושת בית המדרש. אויך האט געלערנט די היינטיגע שיעור לעילוי נשמת רבי נפתלי בר' יחזקאל איינהארן וואס די יארצייט איז היינט, אויך חיה פייגא רבקה בת רבי יודא אריה לייב וואס די יארצייט איז היינט. רבותי דער דינער איז מערצעשעם מארגן, ווער ס'וויל נאך אריינלייגן אן עד אין די דזשורנאל קען מען אפשר פרובירן אריינצושטופן אן עד אין די דזשורנאל, און מיר בעטן יעדער איינער קומען מארגן צום דינער, מחזק זיין אידישע תורה אין די גאנצע וועלט, יעדער זאל קומען דא מיט זיין קאר אויפפיקען עלטערע אידן וואס ווילן גיין אם ירצה השם צום דינער מארגן זיבן אזייגער, פערטל צו זיבן זאל מען קומען דא מיט די קאר אויפפיקען די אידן, די שיעורים וועלן זיין דא אם ירצה השם נאך מארגן און דאנערשטאג דא אין בית מדרש, נאכדעם וועט זען ווייטער ווייטערע מעלדונגען וואו ס'גייט זיין. בעזרת השם. רבי חיים הקדוש אומר הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לסיגי חברה מתורה ומצוות שנאמר רחבות מן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. קדיש.